Initially. Retang e na magkaketang program. Siguro within the next 3 months, nung nakapag-take out na aku, bayaran ku la retang utang da reta. Itang kang lakyan naman ta, itang akasabi mu ketang motor. Basta detang, ing kaya tamu kasi ngeni-ngeni, siyempre, isopan da itang project, uling me-delay ya. Detang me-take out na dapat supposed to be, e na kuma at ma-clear, bayaran mi la reta. So within the next 3 months, masa-masa la reta, so walang problema kareta. 3 months, within 3 months. Within 3 months. Kasi, mig-shutdown kasi itang ketang program, uling me-delay la ring take out mi king Catherine. So, ala mu ring operation karin. Paninayan mi lang ma-take out detang para kareta. So, me-take out la ring para kareta, detang me-take out kekayung ginamit tamun tau, banta mayari na ing problema karin, bayaran mi la reta. Makanyan ya kasimple ita, tayu pisali mi la retang bale. Ngeni, deng aliwa naman kasi, Mayor, kukutang da rin. Siyempre, balu mi kasi ining Elijah, ala ne. Actually, atin ya kanyan, atin ya man nun pinigay. O, ing makaplano pa kasi kanyan na, uling paksabian da ku rin kasi di Consiel, ampo i Mayor Boking, tungkul pin ketang gabun a ita. So, nung pikakayan me, malwa ya pa ita, malamba ya pang paninayan pa ita. Ita ing Elijah. Uling siyempre, maninaya kata pa, maninaya tamu pa keng kaya. Ing bangko, kakain na officially kasulat na. Then, they will decide. They will decide kung makananu pa. Pero as far as the Mayor Consiel, okay. I-expedite na. Oo.